Saya nak minta maaf sebab saya tak boleh nak terima dia lagi. At this point saya memang tak boleh nak tengok muka dia. Saya menyampah sangat. Pada video ini, admin akan kongsikan sinopsis drama Isteri Rahsia Ungku Jabar episod 14 yang akan tayang malam ini. Bilik itu terasa seperti sangkar emas yang sesak, meskipun penghawa dingin berdengung perlahan cuba menyejukkan suasana. Di atas katil yang luas, Nilam terbaring lesu dengan sebuah buku terbuka di tangannya, namun matanya hanya memandang kosong, tanpa membaca walau satu baris pun. Fikirannya terperangkap dalam labirin emosi yang menyesakkan dada. Langkah kaki yang berat namun teratur semakin mendekat, diiringi aroma maskulin yang begitu dikenalinya. Tanpa menoleh, Nilam sudah tahu siapa yang datang. Ungku Jabar meletakkan dulang berisi sarapan mewah di sisi katil. Nilam menutup bukunya perlahan dengan gerakan yang letih, lalu duduk sambil memandang makanan itu tanpa sedikit pun selera. Ada penolakan dingin yang tersirat pada pandangan matanya ketika dia bersuara dengan nada rendah namun tajam, menyatakan keberatannya terhadap perhatian yang terasa begitu mengongkong itu. Ungku Jabar hanya membalas dengan senyuman nipis yang sukar ditafsirkan. Ada sinar penuh keyakinan di matanya, seolah-olah segala kawalan terhadap situasi ini berada sepenuhnya di tangannya. Dia menanggapi ketidakpuasan Nilam dengan ketenangan yang menggentarkan, menegaskan bahwa pilihan-pilihan Nilam kini berada di bawah pengawasannya. Nilam memalingkan wajah, merapikan rambut dengan jari jemari yang menggigil. Keberaniannya seakan terkuras habis. Dengan suara yang pecah oleh keputusasaan, dia meluahkan rasa muak yang mendalam. Pengakuan itu terluah begitu sahaja, bahwa melihat wajah lelaki yang telah melukainya kini menjadi beban yang tidak tertanggung bagi hatinya. Di sebalik pintu bilik yang tertutup rapat, seseorang berdiri kaku. Jiyad menyandarkan tubuhnya pada daun pintu dengan tangan yang digenggam erat hingga buku jarinya memutih. Setiap kata yang keluar dari bibir Nilam di dalam bilik itu merobek hatinya. Dia datang dengan setitik harapan untuk memperbaiki keadaan. Namun apa yang ditemuinya hanyalah tembok kebencian yang menjulang tinggi. Wajah Jiyad pucat, matanya merah menahan gelora emosi. Mendengar perkataan muak daripada wanita yang pernah berkongsi tawa dan masa depan bersamanya membuatkan bilik itu terasa seperti medan perang tempat dia kalah teruk. Baginya, kesilapan masa lalu telah mengubah cinta menjadi racun yang membunuh. Di dalam bilik, Ungku Jabar terus memerhatikan Nilam dengan pandangan antara simpati dan kepuasan yang tersembunyi. Dia menawarkan perlindungan, satu janji untuk menjauhkan Nilam daripada sosok yang dibencinya. Namun bagi Nilam, tawaran itu bukanlah sebuah kebebasan, sebaliknya satu bentuk penjara lain yang lebih halus dan tidak kelihatan. Air mata Nilam jatuh perlahan membasahi pipi. Dia merasa terhimpit di antara dua lelaki yang masing-masing membawa luka dan perlindungan yang menyesakkan. Di luar pintu, Jiyad akhirnya melonggarkan genggamannya. Dia menarik nafas panjang, menyadari bahwa masuk ke dalam hanya akan memburukkan keadaan. Kehadirannya di rumah itu kini tidak lebih daripada bayang-bayang yang tidak diingini. Dengan langkah longlai dan berat, Jiyad berpaling meninggalkan koridor sunyi itu, membawa bersama seluruh beban penyesalan yang tidak terampunkan.